Na wa o. This Fako na anyhow person o. Sure. Just dey waka anyhow yaga yaga. Eh? The way I take train Shaggy and Officer Wos and Small Star, dem no dare waka leave me, dem no take permission. Your own, just dey waka waka anyhow. You think say you dey wise? Bosinde, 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 wetin? Bosinde, everybody, Bosinde, Bosinde, wetin dey dey Bosinde? Since, make I hear your word. Where you go since wey you dey waka near yaga yaga? See the way you take even dey do sef. If no be say I fight for this uniform to come last month when you join police work so, eh? Then this month na dem bring trouser. Up till now, dem never bring your boot. Hey! You just dey here dey waka near yaga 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 anyhow. All correct, sir. Wetin happen? Bosinde, Bosinde, wetin happen? Wetin do Bosinde? Oga mi, e tire me na. Abi you know wetin dem dey call this Bosinde? E dey come be like say one spiritual thing don dey for the particular day o. Everybody o, Bosinde, Bosinde. Wetin dey happen? You no do history for school, abi? Oga mi, abi you know? You no do history. Bosinde, abi? I wan know. Okay. Once upon a time, Time, time. E get one community wey dem dey call Zazu. Ze. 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 I know am, Oga mi. I know the place. Na where all those big, big, big fish, big, big men. Jesus! Where are this? Hey! Wetin happen? Why you come dey look me like this now? You get wetin happen? Wetin be that? All correct. Na you dey talk the story, abi you know Bosinde? Jesus! All correct. Take your time o. All correct, sir. Okay. Now, for this community, e come get one day o, two friends dem just come run come out. Bah! As dem run come out, na im dem come dey say, one come dey say, "No be me do am." That one dey shout say, "No be me do am." Other one say, "No be me do am. Na you do am." No be small o. As dem dey say, "No be me do am, no be me do am," everybody for the community come run come out, come dey look dem. "No be me do am. Na you do am. No be me do am. Na you do am." Before you see those two friends, dem come just dey give each other, "Higbua, higbua, higbua, higbua." Ah, ah. Wicked. Why you come dey do your hand like that? This boy, why you dey always dey do like say na you dey tell the story? Me, when I dey tell story, you dey follow. Na you dey tell the story. No be small thing o. Before I see like this, eh? The whole of the community come see, stand down, dey look dem like this. E come be like say the thing come touch their brain, come sweet dem well well. Na all of them come join, come cobronite and pronite. Dem come see the thing, dem come join the fight. All of them come dey blow their say, "Higbua, Higbua." Both king o, both chief o, both the town crier o, everybody, Higbua, Higbua. You know wetin come happen? The oyibo man o, when he come visit dem o, for the community, come see say everybody for the community dey blow each other, dey blow each other. Ah, ah. Na I say, in fact, the thing come still touch memory. Get the way the thing take touch memory, shoot am. Why you dey do your hand like that? Oga mi, na wetin you dey tell me? Na explain. Na you dey tell the story, abi na me dey tell the story? All correct, sir. Na me dey tell story, na you dey serious pass me. All correct, sir. No wahala. Na so, sometimes na so you dey misbehave. So na so the oyibo man come just look am say, "Ah, in fact, this is a Bosinde." Na so Bosinde, Bosinde wey you dey hear so, na so e take start o. Because it actually happen say na day after Xmas, like the way today be so. So na dem take dey celebrate Bosinde. You see ah, so not to lament say Bosinde, Bosinde. So when you go anywhere, anywhere you go, you hear dem dey talk about Bosinde, you go use am knack chest. Yes, I know Bosinde. Na Bosinde na im cause am. Bosinde. Yes. Enter Bosinde. Yes. No dey, if I talk, no dey show say na you dey, na me dey tell you story. Oga mi, na crazy one we dey o. Na true. Yes, yes. Oga mi, make we do am. Are you, Officer Sparko? Are you mad? All correct, sir. No wahala. So now, wetin be the target of today so? Oho, Oga mi, 50 million. 50 million. Yes. In fact, Officer Sparko of the law. Sure, sir. Arise. O compassion. You think say you dey wise? All correct, sir. Okay. No dey talk any yaga yaga o. No yaga yaga. Officer Sparkle of the chief behind the, wetin be my title so? Wetin be my title? You think say you dey wise? General, general. General. General, yes, general. So, general. Officer Sparkle behind the chief superintendent of general. Sure, sir. I command you. All correct, sir. All correct, sir. I say move. Okay. See as they do. See the trouser wey dem bring which day for this month o, e don tear yaga yaga. Come dey do like say, oya move, joor. Nonsense. Let's go and make the 50 million.